Mae angen i ni wybod sut i luniadu diagram o gell goch y gwaed a chech wen o'r enw phagocyte. Does dim cnewyllion i gael yn gell goch y gwaed, a felly ni dim ond angen labelu'r gell bilen. Mae gan y gell goch y gwaed siap deugeigrwm, bioconcave yn Saesneg. Dwi'n hoffi dychmygu edrych ar gell goch y gwaed o'r ochr a gweld dwy ogof. Roedd cwestiwn anodd mewn arholiad yn y gorffennol ac oedd yn dilyn yr hen fanyleb yn gofyn pam mae cell goch y gwaed yn edrych yn fwy gwelw yn y canol o dan ficrosgop golau. Yr ateb maen nhw'n edrych am oedd does dim cnewyllion i gael yn y gell goch neu fod yn fwy tenau yn y canol oherwydd y siap deugeigrwm, felly mae mwy o olau yn pasio trwy canol y gell. Mae'r siap deugeigrwm yn bwysig hefyd achos mae'n rhoi mwy o arwynebedd ar gael i'r gell i dderbyn ocsigen. Mae'r gell goch hefyd yn hyblyg sydd yn helpu'r celloedd coch i deithio drwy capilariau cul. Yn olaf, mae gan y celloedd coch y gwaed hemoglobin, sydd yn folicwl sydd yn cynnwys haearn ac mae'n galluogi'r celloedd coch cario ocsigen. Mae phagocytau gyda siap afreolaidd a bydd angen i chi labelu'r cnewyllyn, cytoplasm a'r gell bilen. Mae phagocytau yn fath o gell wen ac maen nhw'n helpu amddiffyn y corff o bathogenau fel bacteria a fungi. Enghraifft, maen nhw'n gallu amlyncu bacteria a thorri nhw lawr gydag ensymau a gelwir y broses hon phagocytosis. Mae'r gwaed yn cynnwys 4 prif rhang. Y celloedd coch y gwaed, a ni barod wedi sôn amdan rhain, y celloedd gwyn fel y phagocytau, sydd yn helpu amddiffyn y corff yn erbyn pathogenau. Y drydydd rhan yw'r platennau gwaed sydd yn gallu tolchenu'r gwaed. Enghraifft, os byddwch yn torri'r croen ar eich bys a dechrau gwaedu, bydd y platennau gwaed yn tolchenu a chau'r clwyf a stopio'r gwaedu. Y rhan olaf yw'r plasma sydd yn cynnwys dŵr yn bennaf, ond gyda llawer o swyddogaethau hefyd. Mae'r plasma yn cario carbon dioxide, bwyd hydawdd fel glwcos, urea sydd yn gynnyrch gwastraff a bydd yn cael ei droi i droeth yn y diwedd. Mae hefyd yn cario hormonau fel insulin, ac yn olaf mae'n helpu i gludo gres o amgylch y corff. Enghraifft, os byddwch yn boeth, mae'r croen yn troi'n goch oherwydd mae'r gwaed yn cael ei anfon yn agos at wyneb y croen. Mae hyn i helpu trosglwyddo gres i'r amgylchedd a helpu'r corff oeri. Yn y wers nesaf, byddwn yn edrych ar strwythur y galon.